Dan topik konversasyon ozordi, nou pou konn plis lo Seaweed Seychelles, all the way from Praslin. I baze lo Praslin sa biznes. E avek mwan ozordi, se Benjamin Paul Louis ki zwenn mwan, ki nou pou koz en pti pe lo sa biznes. Parey mon dir, i annan pou fer avek goman, i tout en prosedir. Alors, Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Benjamin, bonzour. Bonzour. Konman sa va? Mon byen, mersi. Konman sa va? Mon tre byen, mersi. Sirtou ler in ariv Lendi, mon pa konnen Lendi si ou en dimoun ki travay dan Lendi. Travay menm dan Lendi. Travay, sa i byen. Alor sa, i domaz papa pa'n kapab make it, ti pe vin zot de papa, me selman zis ou ki'n kapab vini, papa pa'n ganny flight. Yeah, pa'n kapab ganny flight, so i ok. Me selman ou la. Wi, konmsi papa menm ki pe koze la. Wi, mon reprezant li osi. So, mon pe regard ou bomaten la. E pour ki menm. So, Benjamin, en pe letan nou'n aprann, nou'n tann non Seaweed Seychelles. Yes. La sa lannen, mon konnen zot in preski fini etabli. Li menm li, Seaweed, se kwa Seaweed Seychelles? Ok, Seaweed Seychelles, so, nou'n la depi 7 an. So, sa from the research stage, wi, from the research stage ziska kot nou'n arive ozordi. So, Seaweed Seychelles, nou fer en prodwi, so nou fer en organic liquid plant growth promoter, or nou ava dir en seaweed fertilizer. So, i organic. So, sometimes mon pa servi mo fertilizer, en ta. Apre nou fer en soil conditioner, ki en lapoud ki ou met dan later, ki nou fer ek seaweed. So, sa nou'n devlope depi 7 an pase. Nou'n fer nou resers Ostrali. En ta resers sa. En ta resers, e i annan still ongoing research osi ki nou bezwen konplete. So, nou'n fer sa resers Ostrali pour nou kapab garanti ki nou prodwi i marse. E apre sa resers, nou'n deside pour etabli Sesel. Even though nou ti ganny ofer pour actually reste Ostrali. Ostrali? Wi, pour fer prodwi Ostrali. Nou'n dir zot non, gete, en prodwi Sesel pour Sesel. Lokal. E lokal, nou Seselwa, nou pou fer Sesel pour nou pei, ha. So, nou'n deside pour vin Sesel pour fer nou prodwi lokal. Prezan, at the same time, nou'n ganny organic certification pour nou prodwi, akoz nou prodwi 100% organic. 100% organic. 100%. Sertifye kote, savedir la? Ek Ecocert, Lafrans. Lafrans. Wi. So, napa kemikal ditou ladan. E osi, nou prodwi is one of the first products dan lemonn ki 100% seaweed extract. Akoz ou kapab aste bann prodwi ki annan seaweed ladan, zot dir seaweed extract or i bio. Selman ladan, zot 34%. En pti keksoz ladan. Wi, 34% seaweed extract, apre added NPK ki kemikal. So, dan nou seaweed, nou annan natural NPK, apre nou annan en ta plant hormones, plant growth hormones, ki parey jasmonate, cytokinins, auxins. So, en ta neseser, hormones ki neseser pour en plant pouse, pour pous byen. So, sa ki nou annan. Apre nou annan en konponan kanser dan nou prodwi ki ede pour fight cancer over time. Really? Wi. So, nou'n fer resers lo la osi, nou fer resers lo la osi, akoz nou kapab konnen dan lefitir, pa konnen nou kapab extract sa. So, pour le moman nou konnen i present dan nou prodwi. I annan pour fer avek goman. Wi. Benjamin, kekfwa enn bann rezon prensipal ki pa kapab reste laba desann Mahé, se en bon pe goman. En ta goman. Be it vann sid, be it vann nor, goman i toulezour la, li. Tro bokou goman. La, Praslin, i tou le, you know, 6 mwan, en bor Praslin pou annan goman, lot bor pou annan goman, lot 6 mwan. So, zanmen nou napa goman. Even si en pti git goman. Pa zanmen manke. Pa zanmen manke, goman i la. Menm tro bokou. Tro bokou. Ler goman i tonbe lo lans, tro bokou goman. Pa konnen ki pou fer avek. Pa konnen ki pou fer, ou bezwen kite. Akoz nou napa bokou lespas pour nou fer sek kot factory. So, si nou anvi anmas tou goman, so nou lespas, nou constraints lo lespas. Be, even si, ou konnen, ou kapab anmenn ou fanmir antye. Pa pou fini. Pa pou fini anmase goman. Dimoun i dir, ou pa pou zanmen fini disab lo lans, me goman osi pa pou fini. Goman osi pa pou fini menm. Pa pou fini menm. Akoz goman osi, ou kapab vini en zour, i annan en ta goman la. Dir, wow. Ou kapab vini dan apremidi, ou sa bomaten, kapab vin apremidi, napa goman lo lans. In sanz bor. In sanz bor. Selman i la li. Selman i la li. Ou pou ale, i la li. In zis sanz bor. Me Benjamin, ti lide lekel sa? Sa ti mon lide. Ler mon ti pe study Ostrali, mon ti vin vakans Sesel toultan. Prezan, en zour, mon ti al lo lans ek dad. Mon dir, ok, nou al lo lans en kou. Nou pe zis marse lo lans. E ti annan en ta gro mwan ki ti'n konmans tonbe, ti dan bann letan vann swet, actually. So, en ta gro mwan in tonm lo lans. Prezan mon pe marse, nou pe zis joke around, mon dir, a, bet you nou kapab fer keksoz ek sa gro mwan. I get mwan, i dir, be gete ou menm. Gete ou menm si ou kapab fer. Prezan mon dir, ok. Sa letan la, ti'n konmans annan keksoz la, ti'n pas, ti pe etidye. Non, mon ti pe etidye, akoz mon ti pe fer mon degree dan business management and entrepreneurship avek biomedical science. Prezan, ler mon ti fer dan biomedical science, mon ti annan lentere pour get parey bann plant Sesel ki nou kapab fer latizann avek. Prezan, dan sa, ler mon war seaweed, mon dir, petet i annan keksoz ki nou kapab fer. Kapab fer avek. E mon pa ti pe mazin at the time keksoz pour fer avek lagrikiltir. Prezan mon ale, mon fer mon bann resers, akoz mon ti annan bann access avek research papers. E ti napa bokou resers lo sa, lo nou gomon, lo sargassum gomon Sesel. So, mon deside, mon dir, ok, be, mon papa ti dir mwan, be lontan, nou ti plant avek gomon. Lontan, dimoun ti anmas gomon, ti les li vin en compost, apre zot ti met dan zot plan, dan lakour. Selman, ou ti bezwen esper 3 mwan, 3 mwan, 6 mwan pour li break down properly akoz sa disel ladan, i kapab touy ou plan. Disel, son disab, tou zafer. Wi, e sa disel i kapab touy ou plan. Prezan mon dir, ok, be, les mwan sey fer en fason pour mwan fer sa prosedir vin pli mwens. So, over time, mon ti fer experiment dan lakour, mon kit lanmenm, mon al liniversite. Ou tourn ankor? Prezan, ler mon ganny call en zour bomaten, la i dir mwan, be i dir, men mon ganny, ou'n kit ou experiment isi, ou konnen, i pe pouri osi, i pe pouri lanmenm la, mon dir, mon bliye, mon dir, ok, be, akoz mon ti met li dan likid, mon fer sa, mon dir, ok, be, met sa likid lo plan. Apre, ou zete ou. Apre, nou a gete, ler mon vini, nou a get sa bann plan, nou a konpare. In fer sa, apre sa, ler mon vini, nou'n war en diferans. So, ti annan en diferans. Sa bann plan in pous pli vit, pli ver, pli gro, actually. So, mon dir, ok. So, i annan keksoz la. Ler mon retourn Australie, mon konmans fer resers. Wi, mon a konsantre lo ki mannyer nou pou fer en prosedir pour nou extract sa liquid prezan at a more efficient rate. Prezan nou'n fer sa, e 2 an, in pran 2 an pour fer resers lo sa konponan. Zis sa konponan lo, so lo agrikiltir. In pran apepre 2 an. Pre 3 an, actually. Prezan ler nou ganny rezilta, zot in dir nou, yes, sa prodwi i fer sa, it's good for this, i annan trwa bann nutrients ladan, ou natural NPK, tou keksoz i ladan, e i en prodwi ki pou marse. Zot in dir nou, i en prodwi ki pou marse. Nou dir, ok, that's the confirmation ki nou ti bezwen. Prezan nou'n lans dan sa proze. At the time, zot ti'n fek fer Blue Economy, Sesel. So, nou dir, ok, be, i en proze Blue Economy. Akoz nou tonm anba Blue Economy, keksoz ek lanmer. At the same time, i en sustainable product. Product, yeah. Wi, e nou pa pe detri lanvironnman. E nou prodwi osi pa detri lanvironnman. Nou prodwi promote lagrikiltir. So, nou vin osi dan sa green economy. Nou, actually, nou konplet sa cycle. Ler ou gete, nou pran ek lanmer, nou fer prodwi, nou met lo later. Lanvironnman osi. Lanvironnman, wi. Prezan nou protez lanvironnman, akoz osi ler i annan en ta gomon, bann turtles i pri, bann torti de mer i pri dan gomon, zot pa kapab ariv kot lanmer. So, nou osi, nou sey kler silans pour zot kapab actually ariv kot lanmer osi. Wi. Kler silans, Sesel, gomon i an abondans, parey mon dir. Benjamin, eksplik nou, from the moment ou ti'n konmans anmas sa gomon la, tou sa prosedir la. Ok, so, ler nou anmas gomon, nou anmenn kot factory. Dan, prezan, nou annan nou prosedir pour lav nou gomon, akoz nou bezwen lav, tir sa disab ladan. Bezwen tir sa disab ladan. Disel tou? Disel pa tro. Tir en pe, selman pa tro, akoz nou dernyen bout process ki fer sa bout. So, ler nou fini lav li, i depan si i annan en ta disab, bezwen lav li 5 a 6 fwa. E ou bezwen servi delo dou. Delo dou, 5 a 6 fwa, en? Yeah, yeah. So, en zournen lannwit, a? Yeah, tala, nou ganny problenm ek sa. Ou gete, ou bezwen ganny problenm avan ou kapab, you know, streamline the process pour dir, ok, nou kapab fer li pli vit koumsa. Pour napa travay, si napa problenm. Egzakteman, egzakteman. E i gro osi anler. So, ler nou fini lav sa gomon, nou met li deor pour fer sek. E nou fer sek ek soley. So, tou keksoz i natirel. Akoz soley is the best way pour fer sa gomon sek, akoz i tir tou sa delo ladan. E nou teste, ler nou ti pe fer resers, nou ti pe esey gete ki fason, what's the best way pour tir tou sa delo, e soley in sorti nimero 1. Me ki'n sorti. Wi, so nou dir ok. So ler nou fini sek, nou met li dan nou stock nou. Akoz nou annan en stock, e nou toultan nou anvi prepare, si nou ganny nou market overseas, nou prepare, nou kapab supply sa market overseas. So, ler nou fer nou prosedi, nou pran sa gomon ki'n fini sek e nou met dan nou process. I en process ki nou'n patante dan lemonn. So, ler nou'n fini fer sa process, i pran apepre 3 zour, 4 zour, nou ganny nou liquid. Depi lave pour sek sa, en? Lave, si nou pou get an tou, lave pour sek, i pran 2 zour. Si nou annan soley, si soley i for, dan 2 zour, nou'n fini anmas gomon, nou'n fini sek. Prezan nou fer nou prosedi, nou process, nou kapab pran 3, 4 zour. Prezan nou extract, nou ganny nou liquid, e nou still ganny nou seaweed ki reste. So, sa seaweed, nou pran li ankor, nou fer li sek ankor en fwa. Sa ki reste a? Yeah, sa ki reste a. Akoz sa i donn nou nou dezyenm prodwi. So, dezyenm prodwi, nou fer soil conditioner, sa ki ou met dan later, sa ou met direk dan later. Ou pa bezwen met bokou dan later, akoz i en slow process. So, i pran 3 mwan pour li break down. So, tou bann nutrients ki ou gannyen dan sa liquid, i osi prezan dan sa soil conditioner. So, ki nou fer avek sa soil conditioner, nou fer en compost at the moment la, avek sa soil conditioner, ki osi nou pe vann lo marse lokal. Tou keksoz lokal menm. Wi. Me ler napa soley, Benjamin? Well, ler napa, lapli pe tonbe. Ler napa soley, lapli pe tonbe, i depan. E ler nou pa pou anmase, depan lo lapli. Selman, in between, nou pou ganny sa bann pti moman kot ou ganny soley. So, nou pran tou soley ki nou kapab gannyen pour fer li sek as fast. Profite sa soley a. Bezwen profite, akoz ler lapli tonbe, e lapli kontinyen tonbe, ou bezwen zete seaweed. Zete, en? Si bezwen, akoz i vin, i pouri. Tro bokou delo, i pouri la menm. So, i depan. So, nou manage to, pour actually, ek sa experience pour nou gete dir, wait, sa nou bezwen, nou konnen get nou bann zour, nou bezwen get letan. So, nou kapab actually work pli efficiently. Byento letan lapli pe vini la. Ou konnen, Desanm, Zanvye. Pa dir. E letan ou get, parey mon dir, gomon i annan abondans Sesel, eski i annan lavantaz pour zot, etan donnen ki zot pa bezwen aste okenn gran keksoz, zot parey matyer premyer, i deza la avek zot? Wi, i en bon lavantaz akoz i natirel, i tonm lo lans. So, nou byen sanse ki nou ganny nou natural resource koumsa. Akoz mon konnen osi, en ta lezot pei ki fer gomon ki annan kelp isi laba, zot koupe, zot al koupe dan delo zot. So, nou pa le fer sa osi, nou pa le tir seaweed dan nou delo ditou. Nou anvi fer tou keksoz the right way, the environmentally friendly way. Nou 100% pe protez lanvironnman as much as nou kapab. 7 an dan sa biznes la ozordi, ki reaksyon zot bann kliyan, bann dimoun, Seselwa, bann lokal? Nou bann kliyan, nou konnen bann dimoun lokal, zot reaksyon i vreman byen akoz mon apresye nou bann kliyan akoz zot pe servi nou prodwi, zot kontan nou prodwi. Ou konnen dimoun i call mwan, i dir, ou konnen, i annan dimoun ki zis call mwan, i dir mersi bokou. Mon kontan ou prodwi, ou prodwi marse, mon fler in fleri, in zoli. Ou konnen, get mon bann orkid, so mon byen kontan ler dimoun pe call mwan pe dir, ou konnen, mersi bokou akoz mon konnen mon objektif ki ti pour fer prodwi pour Sesel, pour Seselwa servi dan lakour ki marse e ki 100% organik e natirel, e mon apresye mon bann kliyan, e mon apresye bann sipor ki mon gannyen lokalman ek nou bann dimoun. Ou ki pe regard nou la bomaten, vwala enn de portre Benjamin in anmennen pour partaz avek nou. Vwala ki arive avek sa gomon apre 3, 4 zour dan bon eta, ler soley in tape menm, vwala, bred, fler, parey mon'n dir, ou ki kontan zarden, fer bann zardinaz, 100% organik, vre, gete, i ver byen menm. Gete, vwala, bannann, vwala, msye Paul, wi. En? Msye Bernard, li menm li, dan lakour menm sa? Wi, ti dan lakour, sa bann bannann. A wi? Nou plant bannann dan coral field. Dan coral field, en? Dan coral field. Bannann Sen Zak, en? Yeah. Ou pa pou dir. La, zot baze Praslin menm, zot, ki bor Praslin? Non, lo, kote zot outlet ete? Eve Island, Baie Ste Anne. Eve Island, Baie Ste Anne. Kot zot ti fer sa avek Lamachon la. So nou la menm la, nou. Wi, lo, zis apre swimming pool. Nou la, nou. Apre swimming pool. Yeah. Be i annan ase lespas la pour zot fer zot biznes? Oh, i napa, well, nou, sa lespas ki nou gannyen, pour le moman, i sifizan, selman pour nou, parey pour anmas gomon, sa capacity. I limit nou dan sa capacity pour nou anmas as much seaweed ki nou kapab anmase pour nou fer sek. So, i limit nou en ta, akoz sa groser later. Nou ti demande depi avan pour nou ganny ankor en bout later, zis pour nou kapab anmas nou bann seaweed, pour nou fer sek. Me ki'n arive, pa'n marse? Pa'n marse, pa'n work out. Pa'n ganny okenn larepons, oubyen zis sa? Non, nou ti ganny larepons ki ti dir, OK, wi, nou a met factory up, nou a gete, nou met factory up, in dir, OK, konmanse, nou konmanse, apre pa tann nanryen, dir napa later prezan. Zot in vin gete selman? Wi. Vin gete ta fwa, apre zot dir napa later. Zot bezwen kontant zot avek sa ki zot pe fer, ha? Nou bezwen work avek ki nou annan, nou pe fer li marse, selman the potential pour nou kapab fer plis i la, i zis lo sa bann constraints later osi. Savedir zot konsantre zis dan bann prodiksyon lokal, ouswa zot pe penetre dan marse enternasyonal osi? Nou pe esey penetre dan marse enternasyonal. COVID ti mars byen pour nou, apre pa ti mars tro byen pour nou. Pa tro problenm pour zot, non? Gourman Laurent, non, Gourman Laurent, COVID, non? Selman pour international, in really impact nou, akoz nou ti annan lentere enternasyonal. Selman, nou ti bezwen anvoy samples pour zot servi. Be dan letan COVID, nou pa ti, ti annan sa letan, flights pa ti pe antre. So nou pa ti kapab anvoy samples. Prezan, in drag on pour sitan lontan, in dir, gete, tyonbo la, nou a gete en lot letan. So, sa ki ti afekte nou en pe dan sa laspe a lenternasyonal. So, mwan la nou dan Expo, nou dan Dubai, so nou ganny en spot dan pavilion Sesel. So nou pe met nou prodwi. Yeah, pe debrouye, nou pe showcase nou prodwi, akoz nou prodwi osi i tonm dan blue economy. So nou pe promot Sesel, e nou pe montre ki, gete, i annan lezot biznes Sesel, ki zis tourism avek nou lans. So, i annan biznes Sesel ki nou kapab actually export overseas. So, sa ki nou pe esey montre osi, nou pe esey promot bann prodwi lokal. I enportan pour promot nou Seselwa. E sa nou anvi fer, pa zis nou, nou anvi ankouraz dimoun dir vini. Ou fer prodwi lokal, ou fer prodwi Sesel, 100%, ou en Seselwa, ou fer prodwi 100% Sesel, be vini esey met ou prodwi dan Expo. Al kot SA. Konnen nou anvi ed nou Seselwa. Mon anvi siport mon bann Seselwa. Akoz kot mon'n arive, si mon kapab ed en lot dimoun ariv lo sa nivo osi, mon pou ede menm. Akoz i mon Seselwa, at the end of the day, mon Seselwa, mon dimoun. Yeah. Ou fek retournen resaman sorti dan Expo. Wi. Byento pe al ankor la. Wi. Ou fek dir mwan le 1er, zot pou al ankor le 1er Desanm pour kontinyen market zot biznes e apre pour retourn ankor en kou. Depi ler zot in ale la, zot in tournen, ki bann, Expo, ta dimoun, nou pe kont en ta milyon dimoun ki vizite, tou dimoun, bann gro pei, bann gro sans, en. Zot in estimate 26 milyon dimoun pour pas dan sa Expo dan 6 mwan. So, en ta dimoun. Zot in war ta dimoun pase depi ler zot in al Expo la, ki zot pe dir? Be wi, depi nou'n al Expo, en ta dimoun in pas dan nou pavilion. E nou team Expo i fantastik, zot pe fer a very good job. Zot in siport nou en ta, e mon anvi remersi zot, toultan mon remersi zot pour zot led. E zot pe travay pour fer Sesel fyer. E zot pe fer a very good job. And nou ganny en ta dimoun ki vini dan Expo, i konnen, nou ganny en pe dimoun ki'n kontakte nou osi, ki an kontak avek nou, nou annan bann pavilions osi ki nou'n ale, nou'n marse. Bezwen marse dan Expo pour fer ou bann networking. So, nou'n al network avek en ta pei ki actually enterese pour rod en prodwi organik pour zot met dan zot pei, pour zot servi dan zot lendistri lagrikiltir. So, nou'n al koze, nou ganny en pe bon feedback. So, la nou pou al ankor pour nou just follow up lo feedback, osi pour nou met en pti pe presyon, gete konmsi ki mannyer, bezwen gete ki larepons ki zot gannyen. Wi, apre Desanm, Desanm en ta, ou konnen bann vakans la. So, en ta dimoun pe desann Dubai pour vin Expo. Pour vin Expo. So, i more networking avek nou kapab promot prodwi osi. Ou konmsi ou pe dir mwan, si mon byen konpran, ou kapab servi li avek nenport plant, nenport legim, fri ki en fermye dan lagrikiltir konmsi pou fer? Wi. Nou kapab servi avek nenport plant, or fri, legim, i marse menm. Actually, nou part of the Farmers Association, bann fermye ki pran nou prodwi dan Farmers Association, parey nou annan farmers ki pran nou prodwi osi. Parey ou ti war dan foto, ou ti war sa bann melon. Wi. Yeah, Mr. Sylvester. Mon leker fer mal, konmsi mon ti dir, plito, mon ti konnen mon dir ou anmenn enn bomaten. E Mr. Sylvester in fer sa rekolt, i ti'n ganny 5 tonn melon dan sa bann portre. So, i ti pe montre ki kalite nou kapab fer ek seaweed. Prezan osi, i pe fer aloe vera, i pe fer rekolt, wi, i pe fer rekolt aloe vera avek osi. Apre nou annan en lot fermye osi ki servi nou prodwi pour tomat. So, i marse byen. Apre, lekol agrikiltir osi ti pran nou prodwi en letan. Zot ti fer brenzel, zot ti fer tomat osi, zot ti war rezilta. Apre nou testing station pour lagrikiltir osi ti pran nou prodwi, zot ti fer bred ek tomat osi. Really? Wi, zot ti fer, e zot ti war bon rezilta. So, sa ti en pe letan pase, selman apre sa, pa konnen ki'n arive. Pa'n tann nanryen. Pa'n tann nanryen from sekter lagrikiltir. So, nou pa konnen ki pe arive. Mon konnen zot baze Praslin, Benjamin, me selman zot annan en ta kliyan isi Mahé. Wi, nou annan en ta kliyan isi Mahé. Domestically, nou annan en ta kliyan. So, zot aste nou prodwi, zot servi dan fler, akoz en ta dimoun i kontan plant fler. Plant dan po? Wi, zot kontan. Apre, nou annan dimoun ki'n konmans plant dan lakour, ki'n plant zot bred, zot tomat. Dimoun ki kontan fer zardinaz, tou parey mon dir, en. Wi, prezan nou... Bann ki kontan organik. Wi, be i annan en ta, e zot, toultan zot konman, zot dir, zot demann mwan bann direksyon ki mannyer pour servi, or zot pe konman, ler akoz stock i fini ler, so zot demann mwan kote nou kapab ganny ankor. So, demand i okay pour nou market. Selman, se akoz nou pti. So, i pa ase pour sustain sa biznes. Akoz nou market i tro pti. So, nou bezwen pli gro market. So, pa en international market i pli bon pour nou kapab sustain nou biznes. So, nou kapab actually fer plis resers lo nou prodwi, gete ki nou kapab devlope plis ek nou prodwi pour Sesel. So, i annan sa benefit. Ok. Prodwi li menm li, lo Mahé, kote dimoun i kapab ganny akse avek? So, zot kapab aste from STC, STC, hypermarket, wi, wi. DIY osi i vann, apre LG Supplies, Providence. Apre Mr Paul Adonis, Lay Bazar i vann osi. So, kapab aste kot zot. Praslin zot menm, bann dimoun i vin kot zot. Praslin vin kot nou, kot factory. Or even si dimoun i anvi met order from, zot anvi met order, zot kapab telefonnen, met order from factory, nou kapab met lo bato, anvoy pour zot osi. Dan bann bulk orders, si zot anvi. Annou koz en kou bann lotel prezan, en. Konnen Praslin, laplipar biznes lotel. Ki mannyer zot debrouye, zot ganny en bon pe demann avek bann lotel, oubyen bann... Non, pour le moman nou pa ankor ganny demann ek lotel. So, me pourtan lotel pa i fer zardinaz byen zot? Wi, i annan, i sipoze, i annan en ta lotel ki zot plant organik, zot pe servi, ou konnen zot annan zot bann zarden organik. So, nou pa tann from lotel. So, zot menm, zot pa tap laport? Nou pe tap laport pour bann lotel, pour gete si zot enterese pour pran prodwi, pour zot servi pour zot menm. So, nou pe konmans tap zot, actually, semenn pase nou'n konmanse. Nou marketing team in konmans koz ek zot pour gete si i annan en pe lentere pour zot pran prodwi. E zot osi, e zot pour siport. Response pa pe dir nanryen? Non, pour le moman pa ankor tann nanryen. So, mon konnen bann lotel pou pran akoz osi en prodwi lokal, e en lotel pe montre zot siport pour en prodwi lokal akoz zot Sesel. So, i bon pour siport Sesel. Ki mannyer zot vwar zot lavenir, zot in etabli la deza 7 an, prometan ouswa tro boner pour dir la? I en pe tro boner. I en pe tro boner? I en pe tro boner pour kapab dir ki mannyer lavenir. Gourman pa pou fini li, en? Gourman pa pou fini. Sa for sure, gourman pa pou fini. Sa, it's for sure. Wi, sa for sure, gourman pa pou fini. Selman i zis depan lo nou market, si nou kapab ganny en market enternasyonal pour nou met nou prodwi, akoz it's about us as a business, nou bezwen survive osi. Wi, nou... Konmsi la prosedir i al dousman, dousman, me sa ki zot ti pe ekspekte? Honest, nou ti pe ekspekte en pe plis. Pli vit? Wi, well, nou ti pe ekspekte pour nou supply nou bann fermye atraver gouvernman. Akoz gouvernman i sipoze nou biggest partner dan biznes, Sesel. So nou ti pe ekspekte ki gouvernman ti pou dir, dan sekter lagrikiltir, ti pou dir, OK, i annan en prodwi ki fer Sesel, 100% organik, i annan tou bann nutrients ki neseser pour nou met tou, pour nou kapab plant avek. So nou pa bezwen aste langre from overseas. E nou prodwi osi, nou subsidize nou prodwi pour bann fermye nou. Nou vann zot at 50% of the price. So, akoz nou anvi promot nou lendistri lagrikiltir, nou anvi promot sa organic farming osi. So nou ti ekspekte gouvernman vin nou biggest partner pour dir, OK, gete, annou vin ansanm, nou ava fer en proze. Vin on board. Wi, akoz nou annan en Environmental Trust Fund osi, Sesel. E nou ti kapab vini, apros nou, met en proze ansanm pour nou kapab fer organic farming Sesel ek en prodwi lokal ki tick all the boxes e nou konnen i marse, resers i la, it's proven ki i marse. So, me pa pe marse konmsi la, pa pe. So, non, gouvernman pankor apros nou. So nou pe espere pour gete si gouvernman pa apros nou. Me selman zot konnen pour dir Seaweed Seychelles i egziste, i annan sa? Wi, zot konnen, zot konnen Seaweed Seychelles i la. Depi, well, nou operational pour 4 an la. So zot konnen ki, you know, Seaweed Seychelles i la. So, e nou, actually, nou kontakte Minister Lagrikiltir, i ti'n dir nou i pou pase, so nou pankor, mon krwar, konnen i bizi avek nouvo gouvernman, so petet i pou pase. I ti a bon si i pase pour nou kapab dyaloge, pour nou dir gete ki nou kapab met keksoz lo latab. Egzakteman, ki mannyer nou kapab ed Sesel, ed nou bann fermye, akoz nou bezwen nou food security. COVID in montre nou ki nou bezwen. Pa COVID la, in donn en bann leson li. Egzakteman, sa bann leson, nou bezwen get sa, nou bezwen dir, OK, nou bezwen aprann nou bann leson. Egzakteman. Nou pa kapab rely lo imports tro bokou. E ler ou gete Sesel, i annan en ta bann, en ta rates kanser. Loportinite la, en? Wi, loportinite la, selman i annan en ta rates kanser ki pe monte Sesel. Wi, akoz nou bann kemikal. So nou anvi sanz sa, nou annan en prodwi organik ki'n certified Lafrans. So nou pe donn, nou pe actually provide en prodwi ki i lo en nivo enternasyonal. Wi. Atann, ou'n dir langre ki fer mwan anvi demann ou kestyon, akoz vi ki zot pa servi okenn kemikal, 100% organik, ou krwar serten, mon pou dir lotel, ouswa serten fermye ki pankor apros zot pour aste zot prodwi, i ankor en pti pe retisan, i annan sa retisans akoz zot tro abitye avek kemikal, zot in tro abitye avek langre, prezan gourman, kemikal, 100% gourman, konmsi ou krwar i annan sa pti retisan la, pankor anvi fer desizyon? Wi, i annan. Sa for sure i annan, akoz ou konnen, ler ou'n servi en method pour en ta letan, pour pran en lot prodwi, pour en pe hesitant, i normal sa, i OK. Wi, sa lezitasyon i la akoz i normal. Ou pe fer keksoz ki ou konnen, ou'n konnen sa i marse, pour 20 an ou pe fer sa, pour pran en nouvo prodwi, sa lezitasyon pou la. Ou pou dir, oh, konnen, pa konnen. Selman, parey nou pe travay avek Farmers Association, nou part of it, apre nou pe travay avek APAS. APAS, yeah. So, ek APAS nou pe fer en progranm pour nou fer organic farming program pour Praslin. E nou pou donn APAS free seaweed pour zot kapab entegre Praslin pour fer sa actual, sa progranm, pour fer sa progranm organik, pour nou fer sa, so sa pour en trial and error, pour nou kapab gete la i marse. So nou pe fer sa atraver APAS pour nou kapab konmans sa progranm. So at least, ler ou kapab apros en fermye, ou dir gete, nou'n fer sa, sa fermye in servi sa, i marse lo sa, sa, sa. Prezan en fermye li menm li, i pou war sa rezilta, i pou dir, OK, mon kapab servi then. Mon kapab stop ek sa bann kemikal, mon kapab vin organik. So, sa ki nou anvi fer, zis pour donn sa bann fermye osi a peace of mind, akoz ou pa, wi, egzakteman, ou pa le transition dan keksoz ki ou pa'n servi, ou pa konnen. Ou pa konnen, ou akoz pa konnen osi, me selman worthwhile, konmsi, like, seye. Wi, wi. Be nou annan en pe fermye ki ti pe seye osi, Jojo, i ti pe servi, which is good. So, i annan zefor. Bann fermye pe met zefor, selman i annan en pe fermye osi sa lezitasyon ki la. OK. Me selman, an dot mo, pour bann dimoun, parey mon dir, si ou pe regard nou la bomaten, retir sa dout, zet tou sa bann lezitasyon ki ou annan, donn Benjamin oubyen Bernard en call ouswa pran en pti kat koko, mont Praslin, gete tou keksoz, si ou anvi retir vreman ou dout, ezitasyon pour sorti, get zot prosedir, konmsi ki mannyer tou keksoz i pase, mon mazinen akoz delo sale, enn, disab, de, i zwe en rol li. Wi, wi, wi. Zot zwe en rol. E konnen, sa i depan, konnen i annan en pe plan ki kontan sa delo sale, ou konnen. So, mon pa kapab tir tou sa salen ladan, depan. E nou prosedir osi, i bring forward tou sa bann nutrients Seaweed i annan en ta nutrients ladan li. En ta. En ta nutrients. E i en matter of unlocking sa bann nutrients, wa. E nou process i fer sa. I annan en call ki'n vini, Benjamin, e en dimoun in call, i dir sa biznes ki zot pe fer i tre, tre bon, i apresye. Selman sa ki in dir, se ki pa les en etranze vini pour vin pran sa biznes ki zot pe fer. Ki ou panse lo la? Mon agree 100%, mersi pour zot sipor. E vre, e mon pa le etranze vin fer biznes koumsa, akoz sa en biznes pour Sesel. E mon annan en patant lo mon biznes dan lemonn. Wi, mon annan en patant dan lemonn e mon annan en patant Sesel. So, en etranze pa kapab vin fer sa. OK. So, nou protez nou lekor pour sa rezon osi. E osi, si en etranze pou sey vin fer sa biznes, then nou pou against it, akoz nou bezwen get Seselwa. Nou'n ariv en letan kot nou bezwen promot Seselwa pour biznes. Ou konpran? Nou bezwen elev Seselwa, dir la, la, nou pe donn zot loportinite, nou pe donn zot finance, vini, vin fer biznes pour Sesel. E nou annan Seselwa ki enterese pour fer biznes Sesel. Nou annan Seselwa ki enterese, ki annan lide actually, ki annan innovative ideas pour zot kapab anmennen, pour zot bring forward. Selman, e sa sipor ki zot pa pe gannyen. E nou bezwen donn zot sa sipor finance. Finansman i enportan. Tou keksoz bezwen finansman. Wi. E the problem is nou pa pe gannyen sa. Seselwa pa pe gannyen sa. E mon krwar i enportan ki bann labank i petet i reget prosedir e konmans siport Seselwa pour zot fer proze Sesel ek biznes Sesel. Akoz nou bezwen konmans invest dan nou pei. Nou ki pli gro investors dan nou pei. E nou bezwen sa loportinite, nou ditou. Me i pa keksoz ki fasil. Premyerman, ou bezwen lev granmaten, al rod sa gourman, se pa kwa, me pa keksoz ki fasil sa. Se pa sa 5, 6 zour, transpirasyon depi day one. Wi. Ziska ler i al dan laboutik. Yeah. I pa fasil. E osi, ler nou ti fek konmanse ek nou biznes, nou biznes i actually en biznes inovatif. Wi. The first. Be, premye Sesel, en? Wi, be nou pa ti ganny en ta sipor ek bann labank, akoz zot pa ti konpran sa proze. So, granmersi, at the time, Jean-Paul Adam ti la, i ti minis, i ti konpran proze e i ti pouse. I ti pouse. I ti pouse pour sa prodwi vin en reality. E toultan mon remersye, mon dir mersi bokou akoz ou'n konpran sa vizyon, ou'n konpran ki nou pe esey fer pour Sesel. Me labank in konpran la, finalman? Wi, zot in konpran finalman, akoz nou'n fer nou proze. Selman, i still en pe difisil ek labank, ou konnen, se parey si ou anvi expand, ou si ou anvi ganny larzan pour fer plis resers. Labank. Ou bezwen anmenn en tonn papye. Wi. E labank osi, zot bezwen vin plis open-minded pour war sa benefis, espesyalman dan resers. I mean, resers i enportan ozordi. Research and development, si ou kapab fer research and development lo nenport prodwi ki ou pou mete, ou garanti sa sekirite ki ou prodwi pou marse. Apre ou kapab, dimoun dir non, pa bon, ou kapab dir non, ti a bon, ekout, resers i dir sa, annou gete ki mannyer ou pe aplik sa prodwi, annou gete ki ou pe fer, ki ou petet fer keksoz mal, ou pa konnen. E ki ou ki'n demande, vwala, Benjamin i dir, i annan son patant lo la, ou pa pou kapab, nenport ki etranze pa pou kapab zanmen vini, apoz Sesel, vin pran son biznes avek li, akoz i annan son patant. Avan nou terminen, Benjamin, dernyen pti keksoz ki ou anvi dir nou lepep Seselwa? Mon anvi remersye lepep Seselwa pour zot sipor. E mon anvi war plis Seselwa antre dan biznes, plis zenn antre dan biznes. I annan loportinite la, si zot bezwen led, si zot bezwen en dimoun pour koze, pour donn zot sa direksyon, mwan mon la, mon papa i la, nou la dan sa biznes, ou konnen nou la pour ofer nou sipor akoz nou pa le en dimoun pas dan sa bann difikilte ki nou, nou'n pas ladan. So, pour nou ed nou Seselwa, nou la pour nou ed nou Seselwa nenport ler nou. E mon a profite, mon a dir en pti salam Msye Bernard, pa'n kapab make it, me selman Benjamin in koz dan ou plas, mon krwar sanmenm sa ki ou ti pou dir, konmsi tel père, tel fils, parey nou dir, non? Wi, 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 parey. Benjamin, mon kontan ou'n sorti Praslin, ou'n vwayaze pour vin kot nou la bomaten, premye fwa dan Bonzour Sesel, en premye biznes osi ki ganny fer parey isi Sesel, mon kontan. E mon pou dir ou bonn sans lo ou zot vwayaz, le 1er Desanm, pour al dan Expo, tap tou, parey nou dir. Bezwen tap tou menm. Mersi bokou pour sa loportinite. Bonn sans, bon kouraz. Ah, yeah, pour mwan, i en plezir pour fer sa dekouvert, zot osi, vreman, get sa ta keksoz, sa ta gourman, sa ta zafer. Gourman i annan abondans, wi, me selman i tou en martir pour anmase, pour fer tou bann zafer. Selman finalman, i annan satisfaksyon. Wi. Mersi bokou, Benjamin. Bonn retour Praslin. Mersi bokou. E bon kouraz dan Expo. Mersi bokou pour sipor. Mersi. Sesel, sa ti nou topik konversasyon.